Have you seen my shoes? Have you seen my shoes? آیا تا زما بوټان لیدلی؟ Have you seen my shoes? آیا تا زما بوټان لیدلی؟ seen د سی دریم حالت دی. I was a fool. I was a fool. زه احمقم. I was a fool. زه قمقلم یا احمقم. I didn't know you are here. I didn't know you are here. زه نه وم خبر چې ته دلته یې. زه نه وم خبر چې ته دلته یې. It's our personal matter. It's our personal matter. دا زموږ شخصي مسله ده. It's our personal matter. Personal شخصي ذاتی. Matter مشکل مسله. Why are you disturbing me? Why are you disturbing me? ته ولې ما پریشانه کوي؟ Why are you disturbing me? ته ولې ما پریشانه کوي؟ I'm sure about it. I'm sure about it. زه د دې باره کې مطمئن یم. What do you mean by why? What do you mean by why? د ولی څه مطلب دی؟ اکثر خلک وی ولی او ولی. نو دلته ورته ویلی شو. What do you mean by why? د ولی څه مطلب دی؟ I'm tolerating your nonsense. I'm tolerating your nonsense. زه ستا بېځایه خبرې برداشت کوم. زه ستا بېځایه خبرې برداشت کوم. I'm tolerating your nonsense. Tolerating برداشت کول. Nonsense بې وقوفه خبرې کول یا بېځایه خبرې کول. Why are you screaming? Why are you screaming? ته ولې چغې وهې؟ اکثر خلک په وړه خبره چغې وهي. نو why are you screaming? ته ولې چغې وهې؟ screaming وی چغې وهل، لوړ آواز جګول. Did you listen that? Did you listen that? آیا دا دې واورېدل؟ یو خبره چاته وکړي نو اخر کې ورته وایي Did you listen that? آیا دا دې واورېدل یا دا خبره دې واورېدله؟ It's just a misunderstanding. It's just a misunderstanding. دا یوازې یو غلط فهمي ده. It's just a misunderstanding. Misunderstanding وی غلط فهمي ده. All of you go and rest. All of you go and rest. تاسو ټول لاړ شئ او آرام وکړئ. All of you go and rest. You just want to blame me. You just want to blame me. ته صرف غواړې ما ملامت کړې. You just want to blame me. ته صرف غواړې ما ملامت کړې. blame الزام لګول یا ملامت کول، تهمت لګول. He was doubting on me. He was doubting on me. هغه په ما شک کوو. He was doubting on me. Don't get too emotional. Don't get too emotional. ډیر جذباتی کېږه مه. Don't get too emotional. ډیر جذباتی کېږه مه. Emotional جذباتی. Stop saying this. Stop saying this. دا ویل بند کړه.
stop saying this دا ویل بند کړه یو خبره بار بار څوک تکراري ته ورته وایي stop saying this I don't trust you anymore I don't trust you anymore زه نور په تا باور نه کوم I don't trust you anymore زه نور په تا باور نه کوم trust اعتبار باور anymore نور I can't stay here anymore I can't stay here anymore زه نور دلته نشم پاتې کېدی I can't stay here anymore زه نور دلته نشم پاتې کېدی Take your own decision Take your own decision خپله فیصله په خپله وکړه Take your own decision I'm not responsible of this I'm not responsible of this زه د دې ذمہوار نه یم I'm not responsible of this Don't stress yourself Don't stress yourself خپل ځان نارامه کوه مه Don't stress yourself stress نه آرامه فشار کې ځان مه راوله یعنی